अहिले चाहिँ हाम्रो घडीमा 11:51 11:51 भएको छ and we are reaching to boot camp very soon and we want to give birthday surprise to Killer White Sahas Bhandari and now it's 11:52 and we are very close to the boot camp now. We hope to give him surprise because he doesn't know we are coming. Happy birthday, Sahas. Okay, we are ready. Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Sasa. Happy birthday to you. Tali. Lah, काट्ने कति चाँडो सुतिसकेको छ आज सब सुतिसक्यो क्या सब सुतिसक्यो होला ल केक काट्नु खै उल्याउ त म त फोन हेरिरह होला भनेर सुतिसकेको रहेछ म अब एउटा भिडियो हेर्ने मिसको बसिरहेको ल सबैजना है चम्पाना जस्तो चम्पाना कभी छोटा था सपना अब बना है कहानी किल्लर चला अकेला लेकर दिल में जवानी रातों की मेहनत
Happy birthday. God bless you. Many, many happy returns of the day. You are pride of our nation. Keep shining. Happy birthday to you, my dear brother Sahas. नेपाललाई ग्लोबल स्टेजमा रिप्रेजेन्ट गराएर हामी सबैजना एकदमै प्राउड फिल गर्छौँ र हामी सबैजना एकदमै खुसी पनि छौँ हुन त एम गर्ने सोचेको जस्तो सजिलो टुडे इज अ डे लेट्स सेलिब्रेट दिस विथ फुल ह्याप्पिनेस एन्ड तिन जतिको ट्यालेन्टेड प्लेयर हाम्रो देशमा हुनु नै हामी सबैको लागि यो एकदमै गर्वको कुरा हो proud. I'm always there to support you, my dear brother. And once again, happy birthday to you. Happy birthday, Sarah, from Canada. God bless you. छोरी ह्याप्पी बर्थडे Hi, Sas, Dada. Happy birthday. Anime, God bless you. Happy Sas. तिमीलाई जन्मदिनको धेरै धेरै शुभकामना प्रभुले धेरै आशिष हेलो साहस बाबु म विशाल गुरुङ म तपाईँलाई जन्मदिनको शुभकामना दिन चाहन्छु ह्यापी बर्थडे नेपालको वान अफ द बेस्ट टप प्लेयर डिआरएस किलर वाइटी अहिले चाहिँ हामी हाम्रो लोकम बेस क्याम्पमा छौँ डिआरएस किलर वाइटीको बर्थडे बिसीमा पुगेर हेर्न पाऊँ त्यही हो वन्स अगेन ह्याप्पी बर्थडे हाम्रो किलोवाइटीको जन्मदिन परेको हुनाले उहाँलाई चाहिँ ह्याप्पी बर्थडे चाहन्छु Happy birthday, my brother Sahas Bandari, aka Kilo Whitey. Patient, hard work, and passion really did pay off well. Always remember that I'm your biggest fan and will always be cheering for you, my brother Kilo Whitey. जन्मदिनको लागि शुभकामना साहस जसरी किलर वाइटी भनेर नाम कमाएको छौ त्यसलाई अझै बरकरार राख्नु आउने दिनहरूमा अझै मेहनत गर्नु बेस्ट अफ लक Happy birthday, Sas. Many, many happy returns of the day. I am wishing you all the way from UAE. Keep pushing your limit. Keep believing in your journey. Keep inspiring everyone with your dedication. Keep shining. The nation is proud of you. Happy birthday once again, Sas. Wow, सँगै कति टाढो है अब सासको 22 वर्षको बर्थडे आउँदैछ 22nd years birthday. Happy birthday, Sahas. Time pass so fast. Hello, Sahas Bandari bhai. Happy birthday to you. Known as Killer Whitey. होइन जति पनि अहिलेसम्म यो नेपालमा स्पोर्ट्सबाट जति पनि आफ्नो योगदान दिइरहनु भएको छ एकदम त्यसको लागि हामी एकदमै आशिष छौँ र many many happy returns of the day Killer Whitey the man the myth the legend he is a fan always supports you in every ups and downs Happy birthday, Killer Daju. धेरै प्रगति गर्नु happy birthday Killer favorite player wishes for the upcoming tournaments Happy birthday again.